Subscribe and help the channel get to 200,000 subs. Welcome to Amabenzi Wethu TV, Kiphethwe Premiership, Orlando Pirates 3, Chippa 0. I'm joined by uLuyanda. Yes, Sibo. Hamba kanjani baba wami? Hayi ngihamba grand, ama grand Yeah, igame ibone kanjani njani? Hayi ngibuke kahle yabo bimnandi yabo first yabo first half ichip. Sure, baba. Hayi basicindezelela ngifuna uqamba amanga yabo leyo nto leyo. Sure, baba. Yabo second half vala neshow ukuthi siyabahlasela ke la. Siyabahlasela. Ya sabashaya ngo 3-0 sababulala. Sababulala. Kune message Sibe khona ekulethela yona. Ithini? Yamazi uPhilane Mthembu le content. Hayi Hayi ukho baba content ngifuna ukulethela yona. ngithini baba wami? Good morning, Chippa United. Have a nice day. Wepilani yini lento ebhale la nokuchazele mfethu. Delete lento le. Khuluma phela Philani. Umsuzo wakho. Danke yesini sip. Abo lamlam. Hayi basukile bebefudumeza isihlalo. Esethu befudumeza isihlalo. Ngiyakuthola baba wami. Hayi ngiyakuthola. Khona leculo leli lithi asina ndaba namakhosi thina sihleli phansi. Asina ndaba namakhosi thina sihleli phezulu thina sihleli phezulu thina sihleli phezulu. Hayi ifana isibe Bopha ndoda bopha. Bopha.